Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv tuaj mus kho dej na ces kuv tuaj txog no ces ho muaj ib qho me me qhov xov xwm thiab. Hnub no xws nkaus li yav tsaus ntuj no ces twb yog 4 moos ces kuv tuaj tom kwj deg no kho dej na ces kuv tuaj txog no cov pob zeb na ces ho muaj ib tug nab dub nciab na nkag mus rau puag tim no na. Nkag mus rau puag tim lub qhov no na ces kuv muab cov zeb no thau tag los no na. Kuv muab cov zeb no ua kiag tag los no ces kuv kuj ntshai thiab ces kuv kuj tsis kav dawj thiab. Dawj txog tav no kuv nkag mus rau tim no ces kuv kuj ntshai thiab ces kuv kuj tsis kav mus thiab na ces kuv kuj dawj tau ob peb lub pob zeb poob rau no na. Dawj tau ob peb lub pob zeb poob rau no ces nkag mus rau puag tim lub qhov me me dub dub no na. Nkag mus rau puag tim lub qhov dub dub no na. Lub qhov puag tim no na ces kuv kuj tsis kav dawj mus ntxiv thiab na ces ib nab dub nciab xwb ces kuv tsis kav mus thiab. Nws los nkaum rau no xwb na, kuv tuaj kho dej no ces tuaj txog no ces nyob no na. Tuaj txog kho dej no ces tuaj txog no ces nkag no mus tim no na. Sim no ces nkag qhov no tim tsis paub nws nyob tim xwb ntag tab sis mas ntshai dhau tsis kav dawj thiab. Kuv tuaj kho dej ntawm tus nws cia dej no thiab. No yog ib nyuag kwj deg na ces peb pheej tuaj tuaj haus dej no na. Tuaj haus dej no ces kuv tuaj kho dej no na. Qhov no yog ib tug txiav dej na. No yog ib tug niag txiav dej ces kuv tuaj kho lub thoob na. Tuaj kho lub thoob no ces tuaj txog no ces pom nab ntau no mus. No yog ib lub txiav dej, qhov tus txoj hmab nej tau pom na. No yog ib tug txiav dej na. Ces kuv tuaj txog kiag no xwb ces ntau tshaj plaws no ceev lees na. Mus no rau puag tim qhov no na, nkag no mus tim kuv thaij rau nej pom na. Nkag no mus rau puag tim no na. Ces kuv dawj tau ob peb pob zeb tso ntawd thiab ces kuv tsis kav dawj thiab na ces ntshai dhau lawm, loj kawg nkaus li. Loj ib yam sab tes no tab sis mas kuv ntshai kawg nkaus ces kuv tsis kav dawj. Tsis paub yog nab tsi tab sis mas pom dub nciab xwb. Nkag mus rau ntawm ntws khaub no lub pob zeb no na. Tsis paub nkag nyob ntawd los mus twg lawm. Loj tiag tiag, tshaj plaws. Hauv dej mas cuab kiag no los, hauv dej, hauv paus cuab kiag no los. Tus txiav dej los no los, cuab kiag no los. Tuaj txog no ces pom tus nab ntau kiag tim qhov no los. Ntau kiag tim no qhov los. Ntau kiag pem no los, ntau kiag pem no los, ntau kiag pem no los mus tso tim no na. Ua rau kuv ces ceeb tag li thiab ntshai tag li no tsoom phooj ywg sawv daws na. Loj kiag tiag nkag rau tim no, zoo ntshai tshaj plaws li. Sim no tsis paub nyob tim los tsis nyob thiab, nyob puag tim nkag los rau tim no. Kuv muab dawj zeb no muab tab sis mas pom ceev dhau lawm, nkag ceev dhau lawm ces kuv koi tsis tau tus nab thiab na ces ceev kawg nkaus li ces kuv thaij tsis tau, zoo ntshai kawg nkaus li ces kuv tuaj txog no ces ntau leej los ntawm nthwv khaub no los mus. Nthwv khaub no los mus ces kuv kuj qeeb zog, thaij tsis tau zoo, ces kuv ua tsis tau thaum pom tus nab, tus nab ntiag ceev dhau ces ua tsis tau pom tus nab no. Thov nej zam txim thiab, nws ntau ceev dhau mus tim lub qhov ntawd na, kuv thiaj li thaij tsis tau qhov ntawd ces thov nej tsoom phooj ywg thov zam lub txim rau kuv thiab na. Qhov no nws nkag los tso puag tim no na. Tsis paub tam sim no nws nyob ntawd los nws nkag mus tso tom dhia mus tab sis mas kuv ntsia ntsoov tsis tau pom nws dhau mus sab tid li os. Ntsia ntsoov tsis tau pom nws mus sab tid na, ntshe ua cas tid twb faim nws faim nyob ntawd xwb ntag. Ntshe nws nkaum rau hauv ntag na. Ntshe nws nkaum rau hauv no los tsis paub mus twg li ntag na. Tej zaum nws kuj los mus twg kuv tsis paub thiab os. Tej no mas tuaj kho dej mas hav zoov hav tsuag mas txaus ntshai kawg nkaus tsoom phooj ywg sawv daws. Tuaj mas ceev faj xwb. Tej no mas tuaj mas txaus ntshai kawg nkaus li. Tej no tuaj mas tsis tau luag li tsoom phooj ywg sawv daws. No mas hav khaub hav khaub xwb mas yus tuaj leej xwb mas yus txaus ntshai kawg nkaus li. Tsis paub tus nab na mus twg li. Ntshe nws khiav os.